الزول فلاون مرحبا يسون سلامات سيري ما كنت بغا مساقية دنميا كاع رد نهضر في لاكتواليتي كوم دابيتود ود نهضر في لاكتواليتي الكلوب يا بوكو دو شوز ا دير في لا ليست في لو ماتش وزكا في لافون ماتش وزكا بيان سور اي لي بوسيبيليتي مخريتو لها في الماتش برينسيبالمون نهضر في ليكيب السي ار بي نهضر بلو لونغمون في ليكيب السي ار بي لاناليز كومبليت ليكيب السي ار بي سقد نهضر في الماتش لا جياسكا ديجا نهضر في لا كومبو في لو سيستيم اي لو ستيل اللي قد مانتونير مي الى قد نادر دني كرا الشغل ديغانتي كيف لي كونفوكي باسكو يزمر تبدل شطح لا ليست اي زمرنا دو غنكرا لي جوار ابري سا ديبون مخيرتي مكايلي النيفو لي جوار كيني اي كيني فانا كنت دني ان بتي مو في الماتش الجيري كونتر غانا بيسكو الحوض لا كوب دافريك سيرتانمون اون كومبيتيسيون ريسعونا زاليس ديال الموا دي جونفي بيسكو سيريوزمون لا كوب دافريك كنزيد نهضر لي الموا دو جونفي سي اون ça n'a aucun intérêt elle tue le football et elle tue les clubs et انكفوا نهضر اف بيان سور اف لو سوجي برينسيبال من زمردنيني سي امكارات صغيره لا جياسكا كومون كولي لا جياسكا ماشي اون دير لو سون بيسكو لانت كتكتبين كومون انا ابروندر اون دير لو سون مي داكي كومون كولي لا جياسكا اون اون لوسون الحوايج اون لوسون تخدم اي لو كلوب فا كولي لو بلو تو نورا ميم با بوزوان كو تدقاطا كي غادي يروح وحدس اي كيني كوم دابيتود نزرت دونك تشوف ثلاث لايكيم اتابوني مع لا شين نكشف هاد نهضر بريميرمون في لو نول لا ريزيرف ساكيني ذي 20 اوت ان نول 2 à 2 ليكيب لا جاسكي خمن ان تري بون ماتش دوبوي لو روتور بن صافي جو بونس que la GSK et la réserve il y a un très bon travail qui soit fait sur l'entraîneur à Guinée les joueurs ont repris confiance et nous allons la titularisation نشات يقلن دي la réserve l'absence de Karoum de la réserve ce qui peut nous pousser à نهضر في اللفه كشويه ما نهضر في la liste mais la réserve elle fait de très bons résultats le nul à contre le CRB d'ailleurs nous allons même à la fin du match l'équipe le CRB elle était un petit peu contente l'égalisation et durant le score et ramener un nul contre une équipe de la GSK une très bonne équipe de la GSK après que j'aurais préféré نعاود نولي نشات ديال ليكيب بريمير الماتش غيني تيدي اون كونتينيتي كندنا لو ميور ماتش ورا لا جاسكا هذا الماتش اللي مسيو سلا بريزونس نشات كخمنا تري بون ماتش دونك نيسبيري نعاود نولي مي finalement ce n'est pas le cas donc نولي d'autres personnes نولي même Ben Zaïd qui est maintenu de la réserve c'est quand même un grand coup et le moral du joueur équipe Ben Zaïd qui a je pense bien commencé chez les matchs de la Coupe d'Afrique et tout mais depuis un moment نظرت في السوساني ند بلي joueur qui ça va pas il y a des problèmes je pense ماشي سي وانت beaucoup de joueurs qui sont ben du niveau et ça c'est un problème mental قبل ديال technique parce que ولات نسنا هذا لافن وغنو السيناريو زعما ديال السيناريو لو جور لوندومان c'est pas possible ça fait qu'il y a un petit problème يزمر après ما نهضر في la liste ونزمر نعاود نولي كروم صافي تري لونطون دوبوي ليكسبولسيون نينس كونتر ليكيب الاربعه ونولى راه كروم qui a été mis à l'écart يروح لنا لا ريزيرف ان جوار كيم كروم نهضر سي انجوست un joueur comme Karoum utilitaire de l'équipe première utilitaire titulaire ce n'est pas possible on peut pas comprendre donc les joueurs les joueurs qui même des laves des lacs qui même des laves sur le côté qui même des laves des films il a été essayé il est dans 3-4 positions c'est un joueur complet c'est un joueur physique c'est un joueur et le problème les joueurs qui c'est un mental par cause de ce de se faire le non-paiement les salaires il y a d'autres questions ils me disent يكتجن les joueurs qui sont dans des niveaux mais est-ce que tu as relancé dans un match important مليح soit c'est une erreur parce que tu as blessé une erreur même va نخمم الماتش زكا c'est un match contre un adversaire جهدا donc de préférence garder une certaine stabilité في la composition d'équipe et تقدر je préfère تلعب نشات زكا ولا تلعب كروم parce que نشات déjà يخشم داخل الجروب كروم ثورة يغال à savoir مكايلي يزمر اسك كروم يفي ان تري غرو ماتش لا جاسكا تربحنا اسخم نول يزمر لي ان اليمون اكني يزمر يباسا كوتي ماشي سي وانت يورا دوت جوار ماشي دينيغ ما نخسر زكا سي ليرور لا فوت كروم جيساي دو دير بلي الا كان نيفيتي ان جوار كي ني با او توب مونطالمون
c'est compliqué d'y directement dans ce match-là. Mais Ezka, c'est à lui de nous prouver et de prouver, je pense qu'il n'a rien à prouver parce que Zara les capacités n'est, mais il est l'entraîneur de lui prouver le maître de la réserve, c'était quand même, c'était une erreur fondamentale. Et à savoir Ezka, après Ezka, on verra peut-être le retour de Doumbia, Villax, et le maintien bien sûr des milieux de terrain au Qassi Harak, ça serait tout à fait presque officiel à Villine Akegi. Et à l'attaque, est-ce que l'idée de Jeunet va maintenir le 4-5-1, je pense un le 4-5-1, mais elle maintenir Ben Sayah, elle maintenir Nzla en attaque, ça c'est d'autres points que la de l'équipe. Donc à part le changement Yegini Nkeroum, est-ce que ça va être bénéfique même on verra vu la situation mentale du joueur. Après il y a une autre info, il dit sur les réseaux sociaux et sur la communication du club, le possible retour au pays Boualia, c'est un retour au pays. Donc il y aura l'Algérie Boualia باش يديوها الذي لافا بالو. Je pense que ça va être هذه عطل. Je pense pas même دي لاحق fin de saison vu la blessure Ines, la gravité de la blessure Ines, et vu déjà يعطل باش يخدم l'opération, donc la rééducation ما تماتيكش. mais يمكن pour ma part je préfère يتلعب الا il est sûr بلي يزمر ديوغال après يلعب parce que ligament croisé, rééducation pas de غلط تصلاب des championnats الجزائر le 1er novembre. Pour ma part, tu te suicides. Déjà, nous n'essayons de se mettre en l'avant et le match ville d'ailleurs, net belé, c'était, une erreur, c'était une mission suicide des joueurs, heureusement, malheureusement, elle est collée à mais il y a qui blessé, qui n'attend normalement, c'est blessé, nous. C'est pas un stade, c'est pas des terrains, donc, je préfère des Qema des Stafo, il va récupérer Stawil, et après, du Ral, quand il est à 100% à la forme, et pour une fois il قد les stades qui n'ont pas de sens et les terrains n'ont pas de sens. Et justement la question في دهضر شحال يبرد نهضر في الستاد قلنا تعاود للطارطون et من ماري تعاود للطارطون يجي ça c'est une autre promesse qui n'a pas été tenue. Bon après ماشي le conseil d'administration اللي عاود للطارطون parce que le stade ماشي ce stade il appartient à la wilaya, mais il faut qu'ils assument les responsabilités les propriétaires du stade. الطارطوني لقى تعاودن سي بون il est ماشي كان يموت et تعاود لي بليسور ولا اللي جوري جاي بليسين ça c'est tout à fait logique parce que ماشي للستاد. après ما النهضر كان في l'Algérie contre le Ghana, la victoire de l'Algérie contre le Ghana avant la Coupe d'Afrique, c'était un très bon match amical pour préparer à la Coupe d'Afrique parce que ça va contre le Ghana c'est pas une petite équipe le Ghana نوريت المستنس ما Thomas Partey, je pense que c'est un joueur sous-coté مليح un exceptionnel joueur. Thomas Partey قلب على Arsenal قلب على Atlético Madrid, et donc ça a des joueurs, ça a des éléments, mais voilà l'écart de niveau quand même. Il y a l'Algérie, le Ghana, déjà l'Algérie Khalon Laïvara, Blamri, Ben Nassar, Mahrez, il y a beaucoup de joueurs en Laïvara. Et ça prouve qu'il y a une marge quand même à cause de l'équipe de Ghana. Et après à la Coupe d'Afrique, je pense que le groupe il est jouable d'ailleurs. C'est seulement le dernier match contre la Côte d'Ivoire, mais je pense que le dernier match il est facultatif pour la première place. C'est une Coupe d'Afrique mitigée dans le Covid, mais il y a beaucoup d'équipes comme le Maroc, c'est une super équipe, une très belle équipe dans le Maroc. Le Mali, c'est une super équipe, surtout un super milieu de terrain, le Mali, et bien sûr les favoris, bien sûr le Cameroun, organisateur, même si le favori en Coran est le Algérie et même maintenant le Maroc. شويه la Tunisie, Massar تيجي au-dessus, تيجي داون سنتيلاند. Mais le Sénégal, bien sûr, avec Mané, Mendy, c'est quand même une équipe Koulibaly, c'est une équipe exceptionnelle. Donc la Coupe d'Afrique a fait ça après, mais c'était uniquement Béchednini l'état actuel, et elle commence rapidement le 9 avec de belles affiches. Et la Coupe d'Afrique quand même toujours ça شويه même si le football, le niveau football italien مليح mais ça شويه l'intensité ça quelque chose depuis que il sera Yulin le nombre de participants, et bien sûr il y a plus de joueurs, il y a plus d'équipes XN le niveau. Après مرة نهضر في comment couler la GSK en une leçon, si vous avez la leçon.
نهضر شحال اللي فردنا في لا ديت، نهضر شحال اللي فردنا في لو ريسك تاع لا ديت، نهضر شحال اللي فردنا في لو بلافوناج دو سالير، نهضر شحال اللي فردنا في لو ريكروتمون 200 300 مليون. اي ما نولي باللي l'annonce du mercato hivernal est tu vois خدمان باللي sera le partir du 26 وقيل le 26 non à partir du 26 25 janvier. Ce qui prouve que le conseil d'administration actuel de la GSK pense à recruter. Bon, on dira qu'il pense à recruter شحال يجي mais on n'est باللي خمنوا une erreur. Mais finalement c'est des gens premièrement تحوسنا تعلمني لي زيرور نسن. Deuxièmement بالك ماشي تحوسنا مي بالك وزرانا راه باللي خدم لي زيرور سي بوتيتر بوسيبل ديال بالك عزقون وتولينا راه دار غلانيتو ما سو ان بروبليم actuel de non-paiement des salaires. Maintenant, des primes de match de 10 millions, de 30 millions. Une prime de match de 30 millions. Maintenant, régional, il y a des primes de match de 30 millions, de 40 millions qui sont payés à jour. Avec le match, avec régional. Maintenant, d'une équipe comme la GSK, une prime de match de 10 millions, de 25 millions, qui n'est pas payée. Ça fait le salaire né, déjà 70 millions. Les joueurs, même 40 millions. Il n'est pas payé. Ça fait que tu as des salaires de 280 millions. Tu as des salaires de 250 millions. Tu vas pas les payer. Déjà, c'est la masse salariale. Ma foi, 3 milliards. Un ouais, 3 milliards par mois des joueurs de championnat d'Algérie. Qui peut chaque mois débourser 3 milliards les joueurs de championnat d'Algérie? Qui peut? Anwa. Anwa يقدروش نفغي تيسينين كاين. Chaque شهر اديك 3 milliards. Pourquoi? Pour ils bénéficient de quoi? اسمينا لي سيبورتور كتشمل زعما كتشمد لا روسيت نصطاد 1 مليار لا جاسكا نهضر لا جاسكا كاش عندي سيبورتور شاك مره تلعب لا جاسكا ادني كتشمل 900 كتشمل 800 مليون وي جو بونس كو سي نورمال كتشمل دي دريمن تو بو بايي لي جوار مي ثوراس الكوفيد شامبيون ولا شي شو ديتاو لي سوبفونسيون موثنت لي سبونسور تاع والو chaque شهر تكسا 3 مليار تخلصها يسنت لي جوار Thora c'est un recrutement, c'est pour ça qu'on comment couler la geste. C'est un recrutement, c'est les recruter ça fait Thora mettre de recruter des joueurs parce que la GSK on liste mais c'est de un milieu de terrain et ça va se confirmer ça va se confirmer prochainement le nom du milieu de terrain mais c'est un milieu de terrain قاعدين par l'usma واقيل شحال هذا الدواء واقينا شحال الصالير استفكر 200 مليون ما الدواء نوت اتاكون استفكر 200 مليون ما الدواء نوت ديفونسور استفكر 200 مليون دونك لا ماس سالاريال توضع 4 بالبركه توضع 5 مليار وي سافا سفير دونك انا هو شاك شهر ديك 5 مليار نزرب العلماء ديجا لي بريم دو ماتش سون با بي دونك لا ديتا تالي لي جوار ان سيرتان مومون يا بوكو دو جوار هضرات يضل في سيدي صالح يا لي هارون يا بوكو دو جوار ديبوزين لا كوميسيون دو ليتيج pour le non-paiement des salaires. Donc à un certain moment, la masse salariale à un point d'ailleurs, c'est pas possible de payer. Et la dette est pareil, si on est la dette c'est le 200 tu auras le 300. Bien sûr, tu auras le milliard, c'est facile, hein. Avec la politique à Guinée, c'est très facile. Il y a pas de vision économique ولا شويه هو الناس ندينا كي ما غنفهم بلي ماشي ولا شي وناس ندينا كي بلي زران بلي سي اون ايرور مي اون سون فو نكوني نصدم نكوني انفا تغرق سي كي كاع فاهمين كي كاينيها فاهمه je le répète je vais le répéter je lance un appel même est-ce que il يون تسنميون شاك شهر ديك 30 مليار نقدري من الناس اثني في كي لي جوار شامبيون الجزائر avec tout le respect que j'ai pour les joueurs زران بلي je les défends et je vais les défendre كي لي جوار سني مثلا الكونطرا اللي كنخلصهم بلا مزيتك اتخلصوا مي 3 مليار اي جوار تاع 200 مليون خمم هكا ديما وميم سي جو وفير بلي سي tout à fait normal لا الجوار تاع 100 لا الجوار تاع 150 مليون c'est peut-être possible avec le talent ils sont demandés et tout mais ma d'avoir un joueur استفكر 280 مليون un joueur استفكر 200 مليون alors qu'il ne prouve rien du tout لو كان يبروفيد quelque chose oui je suis tout à fait d'accord استفكر 280 مليون 250 مليون مي كشيني لو كان توي en bonne santé financière سي هذا دريمان خش من كي دي دريمان كاس 400 مليون بس كي لا ني دريمان خدمت دي دريمان كاس 400 مليون اتخلص tu es sûr بلي chaque fin du mois هذه ويدير منيس مي ماكش تنفتغرق غير تقرض لا داتا تاعي
اروح غادي غادي ريكروتي دي جوار 200 مليون. خاطر فو كون سوا داكور ويدون زرارة باللي موسم في كندا 200 مليون حتى سنة راه جاسك نوثني توالين غارو من سن لي جوار يجون طفي ريزون ودي تساريه وين صار 40 مليون زاد ونا 11 صار 40 مليون ونا 11 50 60 مليون ناس 70 مليون سوا ميستفاميلت يحمل جياسكا سوا اونفون دو كلوب يولد لي بتيت كاتيجوري يولد بريمير ديفيزيون زعما تاع 40 زعما تاع 30 يبغى اكسبتي يشوط في نورمال ولا بو عليا يعاود يستني ان كونطرا د 4 السالير من 40 مليون سي كوميم لا بروف بلي فوالا لو بروجي فوالا الشغل اللي قاعد تخدموا دي زونفون دو كلوب ميم سي ولا على فان ايت عبد السلام il a refusé de signer le contrat et nous فابلي على فان يسحلها باسكو انك اساسا راكوا تقيم الكلوب باقي si je suis pas payé je préfère نروح غرديه في تقرر لها جو لي كريتيكي في الشوال سي ار بي جوري بريفيري هذه روح هذه فغر تونس نادي فاك نخمم ويكين نظن هذا روح سوا المروك ناك نخدم حمرون يروح ندي بعد مي il est bien il est heureux il a repris la dynamique Ines que actuellement dans un championnat دار صح زعما تا نشتاقي مي جو با بي دونك فوالا كومون كولي لا جي اس كا برا توالي ملي ريكروي 200 مليون ابرا واش واثني خلصون ابرا اونزرارا اونفا اني دي تفان ذا وول باللي تيري لاسومبلي جينيرال اكستراوردينير تيري لاسومبلي جينيرال اكستراوردينير مي اسكو دسن لي زاكسيونير نيوك اسكو دسنوك لي زاكسيونير انا اكسيونير ودنت سير على لاسومبلي جينيرال ديبوي واحد 3 سنين كي لا مير يحضر على لاسومبلي جينيرال هذا شو ثواك نتقصرك بذكرى خلي يدينا اننا مودو سنه راه يفو نزنت لي زاكسيون بوكيني سي فري لي زاكسيونير كون سعانا المانا لاكسيوني كتنز وتصدارا وتزيد الشركه داكشي لاكسيونير وزاد الشركه كيتلحو وزاد الشركه شحال يقدر من كلانديكاس وتزيد داركو شي طرون صافي كتشيني تصنت كان ادفك دارك مالي تلفزيون تزرنوك لا تلفزيون لاكسيونير جامع توارت كبيرون جياسكا اكسيونير جامع توارت كبيرون جياس مي هذه راح على بلاطو التلفزيون ايش وسط خير كاين يدخلوا بيرو لا مير اكسيونير لا مير الا دخلوا بيرو يسعى واحد من 300 400 لا ولد مدن ودان قرار مدن لان لي زاكسيونير مدن وعاونن سي فري لا كرا مدن يونسين بارمي نشتنيو يونسين 3 4 مدن مي جامي دوسان لا كرا جامي دوسان لا كرور د مدن وجامي دوسان شو تمسخيره كاين لي زاكسيون كذا نزنت سير راح باين شنو شتا انا اكسيونير قادي يمود سي بور سا نيرسي دي ظلي ما نهضر في لوغمونطاسيون دو كابيتال جست اون بارونتيز كان ما نهضر في لوغمونطاسيون دو كابيتال ويجيو غير لوغمونطاسيون دو كابيتال اي غير لوغمونطاسيون دو كابيتال باسكو لا قادر غير ندري من انت لا مير غير ندري من دونك نين الناس خاطر لوغمونطاسيون دو كابيتال خمس انتيغراسيون دو نوفو ممبر augmenter intégrer un nouveau membre اترنم شطوح ادخش من دو نوفو ممبر اكزمن ادك ندري من مي ابري دينا دي لي كونتر بوفوار ابري دينا لي زاكسيون سنه نزنت فوالا لو شيما فهم مليح ماشي مقارن فانا لعبنا الراي سيتادير اورنزنوز اوردنتاغ اورنترا ورنتجاوناير اتجاكي دونك امكاس سميتي شغل كيني كومون كولي لاجيسكا سي تري سامبل يوم نوري تاري دريمن وري تجاونا يرني دريمن اباشيني لا دات ابا يهضر في لا دات نزرع نهضر فلاس وقبل نهضر فلاس و تاقي لا دات مي تهضر كيف شغل كيني هضر في لا دات كيني لي جوار في نو بايمون لي جوار منك ماشي تساقيني ذي الحاجات مزوات في تهضر دوبوي شحال ويا كيني هذا في فاكتوري ناديه وظن هذا في فاكتور اير الجيري تاقي تمزور هذا في فاكتور لي زوتيل ثاني اير الجيري واحد اسكان 4 مليار هو تيخلص 4 مليار الناس 2 موا د سالير واحد 8 7 مليار دونك يقليك 12 مليار هو قاعد ديك 12 مليار قد كسنوك هذيك هي النقطه يا خاطي سي سي اون رياليتي بون فوالا ازكا هاد نوغال ديال ديبريف اي ان ديفوزي ميم الماتش لا جاسكا كونتر لو سي ار بي
une victoire, une victoire, la même idée de jeu, une voilà contre l'équipe de l'MCO. Pour ma part, ça fait très longtemps que ça a joué une victoire contre le CRB du 20 août. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Faut aller, il faut avoir de l'envie, il faut avoir de la dynamique. Et tout est possible. Tout est possible. Les joueurs ont la capacité. Il faut pas chuter parce que le match est fait jouer mentalement, puisque le CRB a une avancée mentale في l'année. Je me nerve déjà le match. Il a gagné pareil. Mentalement les joueurs ils pareil. Donc même si le nul pour ma part vu la situation actuelle, je mérite un mauvais résultat, mais pour la GSK on se contente pas du nul. jamais نروح باش نخمم nul. تروح تربحوا تروح الله فيك تروح الاهلي باش نربح تروح انا باش نخمم نروح على السي ار بي pour gagner et les joueurs زريق بلي malgré تعيشين période très compliquée زريق بلي ما رسنا تيكونيتش من الستاد ils vont pas nous décevoir et à la fin si les joueurs يكتغضون ديال l'équipe كاع كل لي سيبورتر بيان سور وذ مسكيتون زرارا وين يون النيه تبع كان سي دواقيق لا كنخدم دقيق لا كنخدم بيفو خلال غاشي تخدمن سمي لنا نهضر كي يا با بوكو دو جون مي ثورا نتوالي سورتو لي ريزو سوسيو يا بوكو دو جون يقدرون سي بيان سي اون تري بون شوز يفو كونتينيوي قالك تحبس يفو كونتينيوي فوالا قيمت ديالي هنا ثاني مير ثنون ورث